Бисмиллахь, дагадогӀу суна. Шуьйтан лахахь иштта латар хилира. Цу латарехь дехьа а, сехьа а дакъа дисира. Аьлча, тӀамлошан дакъа вай вешин оьрсашкахь дисира, мостагӀчуьнгахь. Иштта церан эпсаран дакъа тӀамхошкахь а дисира. Барт бира вовшийн дакъа дӀасадала аьлла. ХӀунда аьлча царна шайн эпсарийн дакъа а дезара, ткъа вайна хьала а охьа вай вешин дакъа дезара. Цигахь хан билгалъяьккхира, меттиг билгалъяьккхира. Схьабаьхкира уьш, схьабаьхкира иштта тӀамхой а. Йиллина йолчу метте, йиллина йолчу хенахь. Цара тешнабехк бахь а аьлла, амиро маьӀ-маьӀнехь дӀасахӀиттийна гӀаролхой бара, къайлаха. Иштта кхоъ а ишшархо а вара. Иштта кхин гӀончой а царна маьӀ-маьӀнехь дӀахӀиттина бара, тешнабехк бахь а, борах уьш а ца битархьама. Вежарий бара шайн вешин сий лардеш. Иза-м кхелхина вара аьлла Ӏад ца витара, иза-м дакъа дара аьлла Ӏад ца дитара. Дийна волчу вешин санна а, цуьнан декъий а сий дора, дийна волу вешин оьшуш долу цхьа хӀума, хьайн дег муха ло ахь цунна, эцу кепара цуьнан дакъа а дӀадолла дезаш ма дай иза, сий деш. Бусалба стеган дакъа дӀадолла дезаш ма дай, сий деш. Иштта цу бусалба вешин кхелхина хилира аьлла, Ӏад ца витуш, цуьнан дола деш, и вала ма-веззара бусалба динехь дӀавуллуш хилархьама, къахьегира амиро цуьнан дакъа схьаэца. МостагӀчо схьадеира шайн вордан тӀехь вай вешин дакъа, вай а иштта схьадеира церан чуьнан, муьжгичуьнан дакъа. Амиро элира, дӀа а хьаьжна цу мостагӀчуьнан гуламе: «Мила ву шух хьалхаваьлларг?» – аьлла. Царна юкъара мотт хуьйра ша ву аьлла. Ткъа амиро элира: «Валахь, схьавала царна юкъара», – аьлла, цхьа гӀулч. Иза царна юкъара цхьа гӀулч схьавелира. Цо ша мила ву гайтира. Цо тиллина болчу коьртан тӀе и шен куй, и цхьалерг хьаладаьлла дара цуьнан. Иза цхьа тӀаьхьаьжча велавала дог дохуш, иштта хьаладаьлла дара цуьнан иза. Цхьа таза, га ца гича кхетар воцуш. ТӀаккха вайна юкъахь вара цхьаъ а, цхьа чӀогӀа хӀума хаза олуш, эхь доцуш, олу-кх вай, эхь доцуш стаг ву хьо олий. Иштта цхьа мел хаза хиларх хӀума олуш, цо аьллачух велавала дог дохуш, цхьа стеннах а цхьа вела а луш, иштта цхьа тамашийна, хаза товш дикош вара-кх иза. И волчохь цкъа а хьан са ца гатлора-кх. Цо элира-кх: «Хьайн Делан дуьхьа хьажа цуьнан хьаладаьлларг пхьагал», – аьлла. Делахь цхьа олуш-м иштта хаза а дац и, амма цо олуш чӀогӀа хаза дара-кх иза. Шена аьлларг хезира цунна, амма хӀун ду ца хаьара, цундела иштта дӀаса хьежара иза. Схьахетарехь, я и вен бохург аьлла кхеттехь, я башхо яц цигахь. Доцца аьлча, дӀаса хьаьжира-кх иза. ДӀа белалуш а гира цунна. Амиро элира: «ХӀинца дӀадуьйлалой вай», – аьлла, оьрсийн маттахь цуьнга. Царна хьалхаваьллачо корта ластийра дуьйлало бохучу маьӀнехь. ТӀаккха хӀора тӀетӀа а веана, ши стаг а, цара вайгахь долу дакъа, вайгахь болчара цаьргахь долу вай дакъа дӀасадаьхьира. Ткъа вайчара вайчуьнан дакъа схьадоккхучу хенахь, и цуьнан куйне хьажа, цунна пхьагал аьлларг а, цо тидам бира, собар денаш сан, вежарий, аьлла. ДӀахьаьжча, цара и вай схьавелла волу вешин аьтто лег даьккхина хиллера-кх. Аьтто лег даьккхина хиллера-кх цо. Цо тидам бира-кх цу хӀуманна. Цо юханехьа дукха чехка ведда юханехьа, ша ведда тӀевоьдучу хенахь, шен гӀодаюкъ дихкина долчу доьхканна тӀетесна болу морзах, и хӀоранна хуьлуш бара и морзагӀа, шена чохь шиша хьадостуш, гӀутакх хьадостуш, тӀаккха херх, тӀаккха буро, массо а хӀума хиларх цу тӀехь, урс, шина кепара. Иштта кхин дуккха хӀумаш хиларх цу тӀехь, и гинчунна и урс дагадогӀур ду. МорзагӀа бара иза, морзагӀа олура цунах, вуьшта цу тӀехь урс кхин йолу ша йолу хӀума яра-кх. Оьрсийн маттахь вукхаьрга собар де аьлла мохь тоьхна цо, ветта тӀе вайра иза, вукхара иза шайн вордан тӀе дуьллучу хенахь, цедакъа, цара цхьа охьадиллира-кх иза. ХӀокхо ветта тӀе а вахана, цунна тӀетесна йолу шаршо дӀа а яьккхина, хӀокхуьнан даьккхина долу аьтто лерг тӀетаьӀӀина хьадаьккхира цо. ХӀинца дӀагӀо шу аьлла цаьрга. Цу кепара вашас шен вешин чӀир йийкъира. Цигахь гуш дара, ваша шен вешин сий деш, дола деш хилар, и кхелхача а вуьтуш ца хилара. Иза бусалба динехь дерг ду, иза бусалба динехь ваша иштта хила везаш хилар ду. Хьан вешин сий тӀекхевдинехь, хьайн вешин сий лардо ахь, хьайн вешин сий дола до ахь. И дӀакхелхча а, я и цхьана кхечанхьа валахь а, цкъа а цуьнан сий тӀе ца кхуьйдуьйту ахь. И дийна валахь а, я и велла валахь а. Аьлча и вежаралла АллахӀ Дала дукха дуьйцуш ду Къуръан чохь. Дукха дуьйцуш ду иза иштта хьадисашкахь. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «يشد بعضهم بعضا», аьлла. Вовшех ша биъ пено санна, вовшех тӀулго тӀулг лацар санна, пен буттучу хенахь, иштта ваша вашахула чӀогӀа аьлла. «أشداء على الكفار رحماء بينهم». Керста нахаца шога болуш, вовшийн кӀеда-мерза болуш. Вовшийн доӀа деш, вовшийн диканиг доьхуш, вочух ларде бохуш. Иштта хилар, вежарий. Амма цаьргара цундела масал хьаэца дезаш ду вай. Цара цу вежарша цкъа далахьа шайн вешин дакъа ца дитира, шолгӀа далахьа шайн вешина диннарг мостагӀчунна тӀехь дӀа а дийкъира цара. Кхул тӀаьхьа иштта хӀума хилча а, цара юханехьа я лег доккхур дац, я мас йоккхур яц хьан вешин. ХӀунда чӀир йоькхуш гира царна шайна шайн бӀаьргашца. Вай вешин лег даьккхинера, вай вашас тӀаккха шен вешин даьккхина долу лег мостагӀчуьнан даьккхира. Цара АллахӀан пурбанца цхьа хӀума ца элира, уьш хьоьжуш болуш цецбевллера уьш, нохчашца цец къаркъа ваьлла олу-кх. Цу кепара шен вешин чӀир йийкъира шен вашас. Иштта хила дезаш ду вай. Таханлерчу дийнахь санна, мостагӀчунна вела а воьлуш, цо тӀехь даьккхина долу эр, и диц а дина, и бен башхо а ца хеташ, и ца хилча санна дӀа а даьлла, цхьа ирча гӀан гина юханехь, и ма ирча гӀан дара аьлла, юха сама а ваьлла, и гӀан диц ца ло хьуна. Иштта хета таханлерчу дийнахь. Къоман тӀехь лелийнарг, уггар хьалха, вай дин дӀадаккхар, вай шарӀ дӀадаккхар. ТӀаккха вай байина болу зударий, бераш, вежарий, къонахой, вай йохийна йолу хӀусамаш, хьешан долу латта, уггар ирча хӀума, вай дӀахӀоттош долу шарӀ и дӀадаккхар, шайн боьха хьукамаш, шайн тӀагӀут дӀахӀоттадар. И дина цара. Цундела и диц дан дезаш ца хилар, вайна дина долу зе диц дан дезаш ца хилар гойту цу вежарша шайн леларца, мостагӀчуьнца шайн хилар шогалла. Цундела и диц дан мегар долуш дац. Цу кепара чӀир ца йитира кхелхина волчунна тӀера чӀир дӀайийкъира мостагӀчунна. Мел товш вара и ваша, мел хаза вара, мел хаза юьхь-сипат долуш вара и ваша. АллахӀ Дала декъала войла иза. ЦӀий охьаоьхуш дара цуьнан. ЦӀий охьаоьхуш дара цуьнан. ЦӀий ца сацара цуьнан. Иштта вай иза дӀавоьллира, цул хьалха дӀабоьхкина болчу вежаршна юккъе. Кхин а цул хьалха а, иштта цул тӀаьхьа а дукха вежарий дӀабоьхкира ас. АллахӀ Дала декъала бойла уьш ша берриге а. АллахӀ Дала шахӀидан даржа лойла царна. ВаллахӀи, царна массарна а лууш дерг хӀун дара? АллахӀ цхьаъ вар дӀахӀоттадар а, шарӀ дӀахӀоттадар а, бусалба пачхьалкх хилар а, къам паргӀатдалар а, уммат паргӀатдалар а, керстачух а, оьрсичух а, мостагӀчух а. Башхо яц и мостагӀ хуьлийла чура я арара. Церан нийяташ цӀена ма дара Дала мукъалахь. Церан нийяташ хаза ма дара, иза церан леларца гуш дара. Иштта уьш ша Делан дуьхьа ма бара, иншааллахӀ. Цундела цаьргара масал эца деза вай. Цаьргара масал эца деза вай. АллахӀ Дала бохучу кепара вовшийн бусалба нах дукха безаш хилар тӀехь а, мостагӀа ца везаш хилар тӀехь а, шен вешин чӀир йоькъуш хилар тӀехь а мостагӀчунна. Валлаху аӀлам. Керстаг вайна тӀехь воьлуш ца витира хьуна цу вашас. Шен вешин даьккхина долу лег дуй, цу мостагӀчунна дӀадийкъира хьуна цо. Цо хӀун гойту? МостагӀчо вайна тӀехь дукха хӀума дина, вай йиш яц царна дела а доьлуш Ӏа, вай йиш яц, вай бакъо яц царна мара а детталуш Ӏа. Тхо шуна реза ду бохуш, я баха а, я леларца гайта а. Вай бакъо яц цаьргара масалш хьа а оьцуша лела. АллахӀ Дала хуьлуьйтийла вай, вовшийн кӀеда-мерза а долуш, мостагӀчуьнца шога а долуш. Валлаху аӀлам.